aloaia i le la lua vaiaso ua tuanai. Peitai, ia, ua mafua uma ona agai mai finagalo o e ua afifio mai, ia ona o le gasegase a Malo ua tulai mai. O lea foi la ua tonu ai le faafitiga o aleaga i le Komiti, aemaise le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua tatau loa ona tatala le avanoa mo le afifio mai ma tala mai aao. Ma ou te faasilasila atu ai e le i lalo ifo o le toa 20 o sui auai uma ua agai mai i totonu mo le resitalaina aloaia o lo latou finagalo e fia tauva i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai o le FAST i le faiga palota o lumanai nei. Ma ua i ai tapenaga masani, ia o le faatalatalanoaina aemaise le tuuina mai o faamatalaga o lea sui auai ma lea sui auai, ina ia mafai ona faamalieina uma tulaga faaletulafono. E pei lava ona silafia, ia, o lo o lauliliu nei e le Kapeneta, aemaise le sauni atu mo le fono i le aso 25, o lo o i ai le faamoemoe i ina e aumai ai nisi o teuteuga laulautetele o le Tulafono o le Faiga Palota mo le tapenaga o le Faiga Palota i le 26. Ma e le toe na foi ma se laina o isi teuteuga ua maea ona tapena, ia, o lea ua faasolo i ai galuega a le Ofisa o Faiga Palota ma le Afioga i le Alii Komesina. E ala lea i le resitalaina o itumalo taitoatasi uma, o taimi faatulaga o le tulaga i le mafai ona e resitala ma isi aiaiga sa faatulaga mai ai i isi o vaega o Tulafono ua maea ona pasiaina. Ae o le fono lea e sosoo nei a le Palemene, o lo o matou i ai le talitonuga e tatau ona aumai i totonu nisi o suiga laulautetele e mafai ai ona faatulaga le tapenaga o le faiga palota o le 2026. Ua matou taua le faauigaina taua o le mataupu lenei o le resitala, ona o mataupu uma nei o lo o tapena i ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana fonotaga o le AGM o lo o tapena i le taimi lenei, ma o lo o i ai fuafuaga i le tapenaina o le faavae, o le faavae o le Constitution o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, sa resitalaina aloaia ai le faiga palota o le 2021, ae ua manatu ua tele suiga ua tulai mai i lenei nofoaiga, ma ua i ai le aiaiga e fetuunai foi i na fuafuaga faiga faavae ma faiga faaletulafono ma aiaiga uma e tatau ai pea ona mulimulitaia le malupuipuia o le faavae autu o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le taimi la lenei, o lo o lauliliu Afioga i sui usufono ma Komiti o le Faavae ina ia lauliliu le faavae o le Vaega Faaupufai na fausia mai le amataga, ia ma fetuunai i le mea e talafeagai ina ia fetaui lelei fuafuaga i totonu o le liolioga o le puipuiga o faiga faavae e malu ai le Vaega Faaupufai, ia ma faiga faaletulafono. Tulafono uma o lo o faataatia ai tulaga o le Palemene, Tulafono Tumau, o le Tulafono Faavae o le Malo, ma tulaga uma e puipuia ai tulaga o Vaega Faaupufai i le lio o tulaga tau polokiki ma le faatemokalasi i totonu o le tatou atunuu. Nei foi la faavae ua tapena mo le taimi lenei, i oo atu le aso o le tatou fono faapitoa o le tatou AGM, ua maea ona tapena ma pasia aloaia ai loa mo le faasologa mo le lumanai. E le gata i lea, tulaga o tatou Tala o le Tupe, ia ma mea uma ina ia tatau ona manino uma sui auai i le tulaga mo le faasologa mo le faafoefoeina, ia aemaise le vaaia atoa o tulaga ina ia malu tulaga uma o le Vaega Faaupufai. Mo le maimoa mai o tatou aiga uma i atunuu mamao ma matafale 16 o le lalolagi atoa, ma sui lagolago uma o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le tafa e fia o le lalolagi, ia o le aso a taeao faataunuu ai foi le tatou feiloaiga masani o lea ua tatou taupule ai o masina uma, fai ai le tatou feiloaiga Taitaifono, Sui Taitaifono, Komiti ma Laulau-a-Fono. o le tatou 16 matafale uma o le tatou aiga potopoto. Ma o i ina o le a avatu ai le tala maioio lelei e uiga i le tatou lesitala lea, e uiga i le faamaninoga ma le auala e mafai ai e tatou sui uma o le lalolagi atoa ona resitala mai i Samoa nei. E le aafia ai foi i a outou lava resitala o lo o faamaopoopo ai o tatou aiga i ina, a o le resitala autu lea e faamautu i inei, o le resitala e avatu ai o oe o le sui auai i totonu o le Faalapotopotoga po o le tatou aiga potopoto atoa i Samoa nei ma atunuu mamao. Ma o le a faataunuuina le tatou fono i le aso a taeao pei ona valaau atu le tatou Failautusi, ia e na o sui lava o le tatou laulau. Faamalulu atu i le tatou aiga lautele ma sui uma o lo o taape i le lalolagi atoa, ia e te alu ifo lava oe ma e afio ifo i le tou fono faavae ia ma le tou aiga, le tou matafale i sitete eseese o lea ua mavaevae ma maioio lelei, ina ia lesitala ifo lava le nuu ia ma le aiga i totonu o atunuu eseese uma, Niu Sila, Ausetalia, Amerika, Amerika Samoa ma Hawaii, ina ia aua lava ne i i ai se mea e tasi e fesoapoai pe le femalamalamaai, o lea ua tofu uma vaisua o le lalolagi mo tatou matafale mo le faamaopoopoina o le tatou aiga potopoto. A o le aso a taeao, o le a faataunuu ai le tatou Zoom faalemasina masani, ia ma update uma atu ai outou i tulaga o lo o faasolo ai polokalame a le tatou aiga i mea mataupu faalotoifale. O le mataupu mulimuli ua matou manatu e fia faasoa atu ai le faafofoga mai a le tatou atunuu, o le mataupu o lo o ua maea nei ona tuuina atu i le faafofoga a Samoa le faamalamalamaga a le Afioga i le Fofoga Fetalai i mataupu o lo o i ai pea le tulaga o le le femalamalamaai ma le eseese o le faauigaina o le Tulafono Faiga Palota, o le Tulafono Faavae ma le Tulafono Tumau o le Maota e uiga i mataupu e fesiligia ai le gasegase a Malo o lo o tulai mai nei i totonu o si o tatou atunuu. O le mea muamua matou te faaali atu o le agaga faafetai i le agai mai pea o finagalo o manatu ma lagona o lo o fai mai i tagata taitoatasi ma finagalo faaalia le taofiofia o le tatou atunuu o lo o faaali mai pea i luga o upega tafailagi ma lo outou finagalo. O le matou talitonuga, o i matou te vaai ai i lo outou naunau mai Samoa, aemaise lo outou le nofoai i le tulaga o lo o tulai mai ai le tatou Palemene, o le Kapeneta, aemaise upufai o Malo o lenei taimi. Ua matou vaai foi ma le agaga e le o nofonofo manatu ma lagona ma filemu le atunuu. Aisea? E pele ia tatou Samoa uma. E pele ia tatou le faigamalo a Samoa. E pele foi ia tatou uma ia le Palemene o Samoa. Ia ona manatu lea o se taimi lenei, ina ne i mea ane ua fesiligia le va faafeagai ai o le tulai o le Afioga i le Fofoga Fetalai e tauave ona tiute faa-Fofoga Fetalai, aemaise le tauaveina o ona tiute aua le tautuaina o le Palemene o Samoa. O le mea moni le faafofoga mai a le atunuu, pei lava ona silafia mai le amataga, o le tofiaina o le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono o Samoa, le Afioga i le Papalii, le Susuga i le Papaliitele Lio Taeu Masepau, o le filifiliga na autasi i ai le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. 35 sui auai ua tusilima uma e avea le Afioga i le Fofoga Fetalai, le Susuga ia Papalii, e taitaia le Palemene o Samoa. Ma o i ina foi o lo o tumau ai lona talitonuga ma lana faafoefoega o mea uma o lo o agai i ai le faafoefoeina o le Palemene o le atunuu. Ma e le fesiligia foi le tulaga leaga ua amata ona fesiligia le tulaga o lona tutoatasi, ua amata foi ona fesiligia lona tulaga i lona auai i le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E pei ona ou faaali atu manino Samoa, O le filifiliga ma le Vaega Faaupufai na ulufale ai le Afioga i le Fofoga Fetalai i le Palemene, o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o lona talitonuga ma lana tautoga ua maea ona fai i le atunuu ma le silafaga a le Atua, o lana matafaioi o lo o tauave ai ona tiute fai i totonu o le tauaveina o le tulaga o le Fofoga Fetalai. Peitai ua i ai nisi o le tatou aulagolago ua fesiligia le tulaga lea po o fea o tu ai le Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau tautinoga o au nei o le Fofoga Fetalai, o le Taitai o le Vaega Faaupufai, na e tou te silasila mai lava. O lo o tulai le Vaega Faaupufai o le Afioga foi i le Fofoga Fetalai, o ia o se tasi o sui auai o le Vaega Faaupufai. Ma o ona tiute ma mea uma o lo o faatino ai ona lagona, o lo o taiala pea i lana tautinoga na faia i luma o Samoa aua lona tutoatasi i le tauaveiga o ona tiute. O le fesiligia o mataupu laulautetele, po o le a le mea ua le mafai ai e le Fofoga Fetalai ona faatino loa le Tulafono e ala i mataupu ua tulai mai. I nisi o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ua faatea ese ma le Vaega Faaupufai. O nisi foi o mataupu ogaoga o lo o faatulai mai ai le taimi lenei i le tauaveina e le Kapeneta i se vaega toaitiiti o le Malo, atoa ai ma nisi o faaiuga laulautetele o lo o tulai mai i le taimi lenei, e fesiligia ai pe fia ni Vaega Faaupufai o i totonu o le Palemene ma le faatinoga o le Tulafono. Ou te talitonu Samoa, o lena ua saunoa atu le Afioga i le Fofoga Fetalai i lona lagona faafofoga fetalai, ma faamanino atu aulape o Tulafono Faavae, Tulafono Tumau ma Tulafono o Faiga Palota, ma Tulafono uma e puipui ai le mamalu o le Palemene. O lo o taoto ai i ina ana faiga faaiuga e limataitaiina i le ala o le Tulafono ma fautuaga faaloia o lo o fai ai faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma o lo o manino ma malamalama uma i press release na ua avatu le mea o taatia ai lona lagona i aiaiga o le faaiuga e tatau ona fai. O le tulaga lava ia i le matou lagolago atu i le galuega a le Fofoga Fetalai, o lo o matou fesoasoani i le auala sili ona talafeagai ina ia maua ai lana tofa ma lana faautautaga, ina ia sao, faamaoni ma ia sagatonu ma amiotonu tulaga ina ia maua se tasi, aemaise le amiotonu o faafitauli ogaoga ua tulai mai. I le matau a au nei ma le Vaega Faaupufai ma le afifio atu foi o sui nei, e tele ma anoanoai se galuega e toe fia fai i Tulafono e mamalu ai ma puipui le Palemene o Samoa. I lenei 60 tausaga talu ona tatou tutoatasi, ova ma le 60 tausaga, ua siitia mataupu ma luitau tetele ua tatou feagai ai. Ma ua amata ona ua le toe ogatusa Tulafono Faavae, Tulafono Tumau ma Tulafono uma mai le mea na faafoefoe mai ai e na asaina le gasu o le taeao i le Palemene ma le mea lea ua tatou oo i ai i le Nofoaiga na mavae nei ma le Nofoaiga lenei. Ua amata ona le toe mafai ona feauauai Tulafono Faavae, Tulafono Tumau, Tulafono o Faiga Palota ma isi mau Tulafono i faafitauli lea ua matalatala nei i ai faitotoa ona o le malaulau o le atamai ma le poto i tulaga faaupufai o Malo ma le sailiga o temokalasi fou o lea ua agai mai i le atunuu. Ma ua amata ai ona le toe mafai ona fai ni faaiuga ogaoga e mafai ai ona maua ni faaiuga ogaoga e fofo ai ni mataupu ogaoga. Ua na o ni faaiuga ma ni mataupu e le uma ona fai. Ua na o ni Tulafono e fai ae le maua ni iu e fai ai se faaiuga mai lea mataupu i lea mataupu. O le ala lea a outou matau mai Samoa i le taimi lenei, Ua faapena ona le mafai ona faatino nisi faaiuga ogaoga, ona ua fai faaiuga i luga o isi faaiuga ona o isi Tulafono i luga o isi Tulafono. Ua fesopoai ma faalaau felefele ai le le mafai ona toe maioio lelei o tofiga o le va faava o Malo i le Pulega Faatonu, o le Fofoga Fetalai ma le Faamasinoga. Ua faasopo tuaoi ma ua tulai ai ina le manino po o ai, o ai e faia le faaiuga o mataupu tuga nei pe a tulai mai. O le mea moni na ua saunoa atu le Fofoga Fetalai i le maioioina o ana matafaioi ma le mea e au i ai lana pule faale-Tulafono. I le aumaiga o fautuaga faaloia o lea matou te nonofo ma auau ma fefuli laau mamafa i ai le finagalo o le Komiti Faafoe o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua matou matauina ai ma le totoa e tele, tele le galuega e tatau ona toe lauliliu lelei i totonu o le Palemene. A matau i Tulafono o lo o faafoe ai nei le Palemene ma le tulaga o lea ua oo i ai faafitauli ogaoga o le taimi lenei, ua matau ai ua faalupe i le vao le pule a le Fofoga Fetalai. Tulou lava Samoa ma le faafofoga mai. O lau lea tautinoga i le 10 tausaga a o avea au ma Fofoga Fetalai ma ou tautua le Maota Fono o le atunuu. Sa talafeagai lava Tulafono i lena taimi i le 10 tausaga talu ai, a o taoto i le agatonu tulaga e mafai ai ona faatino Tulafono e tausi ai le filemu ma tausi ai le amiotonu ma tuli ai le faatemokalasi. Peitai ua tatou matau i le Nofoaiga lea na uma nei, e matautia le tulaga o lui ua aliali mai fou i totonu o aiaiga o lui faaletulafono ua agai ai tagata e ave o latou mafaufauga e fesiligia ai po o fea le sao, po o le Palemene, pe determine mai e le Supreme Court le faaiuga po o ai e faia le faaiuga, po o le Fofoga Fetalai po o le Faamasinoga Maualuga. Lea ua outou silasila i le taimi lenei, ua augani mai lava nisi e fai le tiute o le Fofoga Fetalai, fai loa ma faatino. Peitai, o lea ua saunoa manino atu le Afioga i le Fofoga Fetalai i itu uma ia. O le Tulafono o Faiga Palota, lea ua outou silasila, tasi lenei Tulafono, tulou Samoa, ua matuai taape lava lona anofale. Aua foi o lenei 20, 30 tausaga talu ai, e uma loa le faiga palota, sui, sui, sui. E oo lava i le faaiuga o le faiga palota lea na loloma nei, e ta le taimi o le faiga palota a o fai pea suiga, sui, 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 sui. E oo mai la i le taimi lenei, o suiga uma na, o lea ua tutupu atu faafitauli maaleale ma ogaoga nei, ae leai ni iuga. O na ona faaupu mai, a fai loa e soli e le sui o le Palemene le mataupu lea ona faapea lea, ae leai se iuga, e le faapea mai o le Fofoga Fetalai na te faia le faaiuga e aveese ai le sui usufono ma le Palemene ma lona nofoa. Mo le silafia e le tatou atunuu ma le faafofoga mai, e ogaoga mataupu e aveesea ai le pule a le Fofoga Fetalai, e mafai ai ona ia faatinoa ni mataupu ma ni faaiuga ogaoga o lea e faapea mai le atunuu ua tatau ona fai. Ma o lo o limataitaiina ai le tele o le confuse o Tulafono po o ai tonu le matafaioi e tatau ona faia faaiuga. O le mau faavae a le atunuu ma le Tafatolu o Faigamalo, e tolu lava itu maioio. O le fono o le Kapeneta ma le Fono Faatonu, o le Palemene ma le Fofoga Fetalai, ia ma le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Peitai, e fai e le Palemene Tulafono ma mea uma i le taimi lenei, ae ave le pule i le Faamasinoga e faauiga ma fai le faaiuga. Ma o se tulaga e le o taoto tonu ai le faavae, na faavae ai itutino nei e tolu ma malu nei e tolu o le tatou Malo. Afai o le Fofoga Fetalai ma le Palemene e faia Tulafono, E tatau ona manino Tulafono le mea e oo i ai le pule a le Palemene ma faaiuga e fai ai le pule a le Fofoga Fetalai e faatino ai faaiuga i mataupu ogaoga e pei la o lea e i ai i le taimi lenei. Peitai, ua auau, ua auau taualumaga o Tulafono ma teuteuga na fai mai le 20, 30 tausaga talu ai e oo mai i le taimi lenei, ia lea la ua tatou matau nei, ua tuufesili po o le Fofoga Fetalai po o le Faamasino Sili na te faia iuga o mataupu ogaoga faapenei. Ma ua manatu ai e tatau lava ona avatu le leo o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o matou nei o lo o saofafai e lauliliu Tulafono uma na pasi, Tulafono Toe Teuteu ma Tulafono fou o lo o auai mai pea i totonu i lo matou valaauina o le Fono Faitulafono a Samoa, ae taiulu le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ma e tatau ona matua toe lauliliu lelei tulaga ia ina ia matua i ai tuaoi maumausali e mafai ai ona aua, aua lava ne i toe tulai mai mataupu i le taimi lenei. E le toe tau faamatalaina nisi o mataupu ogaoga o lea e tulai mai i le taimi lenei. O lea lava e fesiligia, e le tatau ona toe saofafai i totonu o le Maota Fono e ua uma ona soli le Tulafono. A o le a le mea lea e i ai i le taimi lenei? E le o i ai se malosi o le Palemene e aveese ai latou nei ua uma ona soli le Tulafono. E i ai foi nisi o i latou sa faatea muamua foi e nisi o Fofoga Fetalai. O le a le mea na tupu? Na ona avatu lava sui mai e le Faamasinoga le tonu. O itu ia maaleale Samoa ua matou talitonu mo le lumanai ma le finagalo o le Atua pe a umi le ola, e tatau, e tatau ona matua faamanino lelei vailaina ma vaisua ia ina ia manino lelei ma taoto i le agatonu le malupuipuia. O le mea e gata ai le pule a le Kapeneta ma le Palemia, o le mea e gata ai le pule a le Fofoga Fetalai ma le Palemene, ma le mea foi e faamanino ai e le au faamanino Tulafono ma aumai faaiuga faale-Tulafono e fai atu e le Palemene, o le Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga. Ia, ua manatu ai i lenei aso ona o lo o laufelefele ma tele mai foi faauiga e le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faafofoga ma lauvivilu nei i luga o upega tafailagi. O le agaga o le faasilasilaga lenei, fai ai matou e fai ma sui o le Vaega Faaupufai, ina ia manino lo outou finagalo, ne i mea ane ua outou pea mai o lo o le sao le faaiuga a le Fofoga Fetalai, o lo o nofonofo atu ai ma le Vaega Faaupufai ae leai se galuega o faia. Matou manatu i le tausiga o le taotoga tonu, o le amiotonu, tausiga o le filemu, ma tausi Tulafono o lea tatou te i ai i le taimi lenei, ma le faamoemoe e tatau ona fai suiga mo le lumanai, ina ia aua ne i toe tulai mai le mea o lo o toalia ai le tatou Malo i upufai o Malo mo lenei ituaso. Ia, o nisi mataupu uma, ia, ua i ai le lagona e faagata ai i i nisi o tatou mataupu tuuina atu e faaauau ai foi le isi a tatou vaiaso fou. A o tulaga uma ma le faamoemoe ua tapena, tapena mo le fono i le aso 25 o Fepuari. O i ina o le a aumai ai i luma le mataupu e uiga i le Lipoti o Fanua ma Suafa. Sailia ai foi le tulaga ogaoga aua foi le faamautuina o Tulafono, Tulafono mo le faaauauina o le galuega o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa pei ona maea ona lauliliu e le Komiti o Tulafono Tumau mo le faamautuina. Ae o le atoaga o le matou talanoaga ma le mataupu i lenei aso, faafofoga mai e Samoa, ia, ma le tapuai mai a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o lo o manuia mea uma i le faasolosologa o galuega masani aua lenei vaiaso ma le tatou sauni atu i le faaauauina o galuega mo lenei masina. Ia, a o lo o matou faatasi i lenei aso ma nisi o sui o le Ualesi Faasalalau. Faamalulu atu sa i ai si fesuiaiga sa taupule i lenei aso ona o fetuunaiga o le auala e faatino ai a tatou press release. Ia, ae le i maua e nai tusitala foi o lea lava ua oo mai, ia ua matou manatu ai, ia, afio maia ma tala mai ao e faaauau pea le tatou tulaga masani e pei o le la vaiaso, ae se i fai ai suiga i le vaiaso fou. Ae tatala atu le avanoa, Tagavaia ma tuafafine nei, ia tatou soalaupule pe i ai nisi mataupu tou te fia malamalama atili ai. Ia, ma le agaga faaaloalo. E muamua atu lava se fesili Laauli, faamolemole lava pe mafai ona e toe faamanino le taunuuga o le fonotaga lea sa faatino i le vaiaso lea ua tuanai ma nisi o sui o le Vaega Faaupufai lea o lo o i totonu o le Kapeneta. Ia, o lea ua uma ona ou faamalamalama atu, ua uma ona faaoo uma mai tautinoga a sui na e toaiva o lo o latou tutumau i le FAST, ia, ma na aumai a latou faanoi. Sa matou talanoa foi ma nisi. Fia tuliloa atu le fesili lea a Mataia i le toaiva. Lea ua e saunoa o lea ua aumai le latou tautinoga. Ia, a o le mafuaaga foi lea na aveese ai isi Minisita e toatolu o le Kapeneta. O lona uiga e le o faatuatuaina le Tamaitai Palemia. O lona uiga la o le faaiuga e aveese foi la ma le Kapeneta. O le a se silasila a lau Afioga i le Taitai i le vala lea, i le aumai o le faatuatuaga i inei i lau Afioga ma le faafaletui o lo o toatele i ai sui usufono, ma le tulaga i le Pulega, le Pulega Faatonu i le Kapeneta. Aua o le isi mafuaaga lea na faailoa e le Tamaitai Palemia, na mafua ai lana faaiuga e faamuta le auaunaga a isi Minisita e toatolu, ona ua leai so latou faatuatuaga o ia, o le Taitai. Ae afai nei la o lea e aumai le faatuatuaga i inei i lau Afioga ma lenei vaega toatele, o lona uiga ua fesiligia foi la po o i ai lo latou faatuatuaga i o i le Tamaitai Palemia, o la e taitai ma taiulu i le Pulega Faatonu. Ia, o le a ou le tapa lava lo latou lagona i le faapea o lo o ave le latou faatuatuaga i o. O mea tusitusia ia matou te nonofo ma matou. O le ulufale mai i totonu o le Vaega Faaupufai na latou saini ai le tautinoga o le resitala aloaia o le faamaumauga. Ma o i ina na ala ai le matou fesili i le valaauina o le fono lea na fai. O le tautinoga uma na aumai, o lea e i ai le latou faatuatuaga i inei, ma o le resitala aloaia i inei. Na leai so matou leo i le tulaga i le mataupu lea e te tau saunoa mai ai i le finagalo o le Tamaitai Palemia. Finagalo o le Tamaitai Palemia, o la ua fai lona finagalo, ma o lea ua matou talia. A lea ua matou me'i uma mai matou. E ui i le, tulou lava, i le tele o le aafiaga mo matou, aua o i ina lea na amata uma ai le vevesi lenei. Sa matou faapea lava e seu silasila ma tuutuumamao le tofa, o le maopoopoga o le mea taua, ia ma le agaga o le faamaopoopo. E leai se faamaopoopo na fai. Afai o le aafiaga o au ma lau case, o lea ua ou alu au e fai lau case. A o le a le mea o le a lavea ai fua le maaveave le fua i le aiatatau a latou na saini le tusi? Leaga o le matou lea mau, e le o lau case na mafua ai le le faatuatuaina o Fiame. O mataupu laulautetele i tua atu o lou aafiaga. Afai la o lea ua outou silasila mai, o se faaiuga sili ona ogaoga i le talafaasolopito, masalo o le lalolagi atoa. E i ai se faigamalo na latou faatulai-eseina ni Minisita Lagolago se toa-10+ ma ni Minisita se toafa o le Kapeneta. E i ai se Malo o le Pasefika na faia muamua sea faaiuga ogaoga faapea. Ia o lona lena aiatatau ma lana lena matafaioi. A o matou uma la nei lea ua o ese, o le matou aiatatau lea ua faaali atu. Ma o le matou vaaiga, o le toaiva lea matou te faaaloalogia i le taimi lenei, leaga o latou na, e le i faapea mai ua o ese. Toaono lava ia, fai le matou faaiuga e le toe auai, ona o latou na, o lea matou te mautinoa, latou na na tupu uma ai le mea lea ua matou faapea ai. O le a lava la le faaiuga ua fai e le Taitai o le Malo i le tulaga lea, o lana lena faaiuga. A o le matou foi tali atu lea, latou ia, o la ua o, e le toe i ai sa matou upu e faia i ai. A o le toaiva lea, E matou te amanaia le latou aiatatau ma le saini lea i i. Lea la na matou toe fesili ai i le taeao lenei, na aumai uma faanoi. Matou talanoa, matou talanoa i le toafa, matou talanoa i le telefoni. Malie, o lo o i fafo isi, a o lo o le avanoa isi, ae o le latou talitonuga e tauave lo latou tautinoga lea na fai mo le FAST. Fesili atu lava Laauli sa e afea foi mataupu o ni suiga tetele o le faiga palota o lo o faapena ona agai atu i le Falefono. O tou mautinoa e i ai e faatino le tele o folafolaga, ia, sa faapena foi na na taulogologo atu ai foi le mamalu o le atunuu, ia pei o le suiga lea ua toe faafoi lea o nofoa a Saleaula. Ia ua lea ua outou le toe auai i totonu o le faigamalo. Ae matou te le i o ese ma Leota ma Toelupe ma Mulipola i le Kapeneta, na faatino ai i ina le tele o tautinoga na fai i le atunuu i faiga palota. O le palota mai fafo o le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao na pasi ai i ina. O le toe faafoi o Samoa i tulaga faaleaganuu, e le toe itumalo faiga palota ae tatou toe o i le aganuu, ave pitonuu e sootaga i le nuu, aia faaleaganuu, e toe ave i nuu, aua ne i toe avea ona o faiga palota. Toe faafoi le tofi o Saleaula. O tautinoga na, na fai i le atunuu i le 2021, a tulai mai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o le mea lena o le a fai. Ma ou te talitonu, ae matou te le i o ese ma le Kapeneta, o suiga tetele na, o lea na matou talitonu e tatau ona aumai nei i le teuteuga lea na aumai nei i le masina fou, masina nei, aso 25, next week. Ma ou te talitonu e uma ai i ina folafolaga na fai i tulaga tau faiga palota. O isi suiga laulautetele na matou tau mai totonu, o lea na aliali, ua matou manatu e tuu lena i le manifesto o le 2026. Ae pei la o le faafitauli lea e maua ai le itumalo o Autagavaia, Galumalemana. E mafai ona e alu i le palota, ae te le, e mafai ona e palota, ae te le mafai ona e alu i le palota. Ua felavasai itumalo, ua avatu ia salamumu ave i le aiga malosi. Ua matua le talafeagai ai ma tulaga e tatau ai ona toe faafoi pulega a itumalo faale-palota, a ua tatau ona toe faafoi i tulaga o pulega faaleaganuu. O le mea lea o le lolofi mai o le tatou atunuu ua omai nonofo i le taulaga, e le iloa po o fea e o i ai tagata nei ua omai i le taulaga e faatino ai le latou aiatatau. E fia o foi latou i le palota. Le mea lea o le toe faafoi o le mea lea o tatou urban seats, e mafai ai ona saoloto, a e sau i le taulaga, e te nofo i lou fanua tumaoti, e te matai, e mafai ona fai lau faalenuu i luga o le tulaga o le urban seat, e mafai ona e palota, e mafai foi ona e alu i le palota. E pei o suiga ogaoga na ona ua vave le taimi, na faapea ai, o le a tuu uma nisi suiga laulautetele, ae tatou faafaigofie ia taofi le fuainumera o le 51 itumalo, ae tuu nisi suiga mo le faatinoga o le palota o le 2026 pe a faapea e ulia le ola ma le malosi. Tou te naunau e pasia uma vaega ia o le teuteuga o le Tulafono o Faiga Palota, teuteuga o le Faavae, faasino lea i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. 29 lea ia te outou. O lea ua outou le toe mananao e aumai le toaono lea i totonu ua faatea ma e le toe i ai i totonu. Afai nei e ave mataupu nei pe a toe usu le fono i le aso 25 o Fepuari, ae tauave pea e Fiame le tofi Palemia ma i ai pea Minisita ia e toaono i totonu o le Kapeneta, o le a le ituaiga auala o le a faatino ai le avega o mataupu nei ina ia pasi? Aua o la ua fai mai le Taitai o le Itu Agai, e leai ma se isi o sui usufono e toa-17 o le Pati Faaupufai a latou e lagolagoina. Lea tou te faamoemoe ia pasi vaega ia, a o lea e faapenei le fesouaina o le vaa, a o lea tou te manaomia le fuainumera. Afai la tou te manao e aveese le vaega lea, O lea foi tou te mananao e faamavae Fiame. Ae a faamavae nei Fiame, fai le fautuaga i le Ao o le Malo, tatou tatou o loa i le palota e toe fai le palota. O le a le ituaiga auala o le a faatino ai? Faafetai Galumalemana. E pei lava ona ou faamanino atu muamua, o mea o lea e tutupu i totonu o le Vaega Faaupufai, o lea e tutupu i le Vaega Faaupufai. A o matou uma nei i totonu i le taimi lenei, matou nei e toa 29, ma latou lea ua matou faatea, o latou la ua faatea, o la e saofafai i le matou faigamalo. O la e latou te iloa lelei lava le mea e tatau ona fai. Pe afai e tumau le latou tautinoga, o mea ia na matou tau i le atunuu. O le a la le matou faaiuga na fai? O le matou faaiuga lena e le suia. A o latou la e saofafai, la e latou te iloa le mea e tatau ona fai. Matou te le tau faatonuina atu foi. E ala ona saofafai i o, o le pule na matou avea i ai i o. Afai la e moni le latou alofa i le mea lea na matou tautino ia Samoa, o le mea lena e tatau ona omai e fai. A la e saofafai. O le Tulafono na ala ona matou omai fai le mea lea ia taunuu. Ma o le commitment lena lea ua uma ona matou talanoa ai. Lea foi ua uma ona matou faasoa i le 29 lea. United we stand, divided we fall. O matou, matou te le i omai faataapeape se tatou pati. Tupu mo mea nei ia matou, e le o se matou loto. O le a le mea lea e fai? Lea matou te tutū atu lava, faataunuu le mission. Afai nei e manumalo la outou finau ma le finau lea ua lagolago mai le Itu Agai, faamavae ia Fiame. Le atoa, faamavae, a faamavae nei Fiame, avanoa le nofoa, toe foi e fai lana palota laitiiti. E le atoa le numera e pasi ai ia taumafaiga nei. Ia, o le faamavae ma le tofi Palemia, Autagavai, o le mea lena lea tatou te faatalitali uma i ai. Ae le aveesea ai lona tofi faipule. O le mea lena se i tatou oo atu i ai ona fai lea o le isi tonu. Ae afai foi o lea, o lou talitonuga, e saunia lava le tagata e fai ai le mea lea. Ma o le matou lena talitonuga. Ma ua uma foi i lo matou tapenaga ma le atoatoa, Autagavai, e pasi le mea lea. A e silasila nei i le matou tapenaga mai le amataga, sau ma le 25, sau ma le 26, sau le 32, lea ua sau le 35. O mau le toovae o lou finagalo, o le a lagolago le toono lea e faaauau pea mea ia na tou O le matou lena talitonuga, mau. O le matou, vaai, a tuu le fesao, o latou la e manuia i le mea lea matou te faia, na matou faia. Ae silasila i ai, matou te le o tagisa se mea. Pau lava le mea, fai le mea e tatau ona fai. La e silasila mai Samoa, o le a le matou tautinoga? Ia pasi le Tulafono o Faiga Faamasinoga. Kilia pili ia e tolu. O ai na matou faigaluega uma o matou saofai i le Kapeneta? Latou la. O se tagata la e le savali i upu na, ia, tuu pea i le atunuu. Aisea la tou te le manatu ai, taoto pea i o i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Pulega Faatonu e tauave le pulega o le atunuu, faaauau pea la outou pitolaau seia oo ina pasi uma mea ia tou te mananao ai. Autagavaia, e na e te silafia, tatou talanoa i auala faaletulafono lea tatou te i ai i le taimi lenei ma mea o lo o tutupu. Leaga e ese le puniloa, ese le puni matatogo. O le matau lava ia faafaigamalo, o la e sologa lelei mea uma. A o totonu o le matou Vaega Faaupufai, e tatau ona foia, o i le puna o le vai. O i na mafua ai ona tietie i o. E le mafai ona oso e fai o ae tiai i. O i, o i le atoaga o le mea uma. A mautu le faavae o lou savali i te Palemia, e mautu foi faaiuga fai. Peitai, ua tiai le faavae, ae fai mea la e mananao ai. O le mea la lea, o le matou talitonuga i le mau, na matou tapena mai lava i le 2 years ago, ona o le naunau e tau i le atunuu le mea la e tupu i le faamasinoga. Ua outou silasila i le mea la e tupu. Faafetai i le Atua e leai ni faalavelave tetele. A na outou vaai i mea lea e tupu i Afega ma Leauvaa. Faafetai i le Atua e leai se faalavelave na tupu. A o le suiga lea e taumafai atu nei e toe faamaopoopo, e aua ai ne i toe tupu se mea faapena i le atunuu. Faafetai e le o fesiitai faalavelave tatou te le manaomia. A o le matou talitonuga, pe va le fogavaa ia matou ma le mea o lo o tupu, matou te o e pasi Tulafono ia. Ua e talanoa i le Fofoga Fetalai ma le fesiligia e le Taitai o le Itu Agai o lona Tutoatasi. O lea ua au lou finagalo i le faaaliga a le Fofoga Fetalai, e le mafai e ia ona fai se faaiuga o le toaono lea. Seivagana la tua atu pe a faapea e ave i le faamasinoga. O la e fesili nisi, if you were genuine i le tou faaiuga e faamuta le toe avea o i latou nei ma sui o la outou pati faaupufai, aisea ua outou le ave ai la i le faamasinoga ina ia saga faamautu la outou faaiuga ua le o toe avea ma sui o la outou pati faaupufai? Tutusa lelei lava le finagalo o le Fofoga Fetalai ma fautuaga ia na fai mai e matou loia. Autagafai, e le o se mea e oso fai se mone, pe fai ona o le pressure mai o finagalo o tagata. E laulautetele fautuaga faaletulafono, e le na o i inei foi. E silafia e ono a matou loia i inei. Tagata e matua ave i ai le matou faatuatuaga. O tagata foi nei, na ala ai ona maua malo o le faigamalo. E i ai foi nai matou tagata i fafo sa matou fesili foi. O le tali lena, e ese le faa, tulou lava, faaootia loto mo le Palemene. Ua na o se Palemene e le mafai ona ia faia ni faaiuga ogaoga i le taimi lenei. Ona o le a? O le malaulau o le atamai o le temokalasi ma le polokiki suesue auala e sao ai i fafo mai mea o lo o tutupu. O lona uiga, ua tatau ona toe adjust tatou Tulafono. O ai le pule o le Maota? Fofoga Fetalai. O ai le pule e faia Tulafono? Palemene. A o le a le mea lea e fai? E determine mai e le Supreme Court. O fea ni mea faapea i lalo o le la? O fea le pule o lo o tuu mai nei? The Legislative Assembly of Samoa. O la e fai le galuega a le Supreme Court i luga o Tulafono na fau, na fau anafea? 20, 30, 40 tausaga talu ai. Ua amata ona le toe work i le taimi lenei. Ua agai mai, na tou te silafia, first time at le principle of necessity. O anafea na faatino e Samoa le principle of necessity na ala ai ona mafua ona faatu le Malo? Ona aisea? O le fia o ese Tuilaepa ma le HRPP. Na ala ai ona tatou o e faatino le faatautoga i le mea lena. For the first time, ua mamafa luitau o le malaulau a latou e i ai, tulou lava, polokiki fai togafiti. E latou te omai ai e fai mea ina ia nonofo ai lava i le power lenei. A o lea ua uma ona faataatia e o tatou matua le faavae, se a uma loa outou o ese. Filifili Samoa, uma outou. A o le a le mea na omai? O le fia o ese, faatonu le Fofoga Fetalai, faatonu le Failautusi o le Fono, faatonu le Komesina o Faiga Palota, faatonu le AG. Taofi uma mea, o atu ua loka le falefono. Ua outou silasila i le matautia, le matautia o le mea ua siitia i ai faufauga a tagata ua manao latou te dictate-ina le atunuu. A lea ua uma ona fai le faaiuga a Samoa. Uma. Ae toe omai, fai le finauga tetele na tupu. Ia lea la ua tatou oo mai nei i le faaiuga o le nofoaiga, ia ae mapuna mai loa ma mea ia la ia i luga. O le a le taimi lenei? Ua run e le majority le Malo. Le minority. Ua run e le minority. Ioe, se temokalasi la lena. La e faapenei mai mata o le lalolagi. Ae ona o le faigamalo lea e liolio uma ai matou uma, lea la e saili se auala sili ona lelei e foia ai le mataupu. Lea e ala ai ona matou aapa pea, ioe, o le upu lava lea na aumai, aua o le mau lava lena na sau ma Fiame o lana rule of law. O matou, o le rule of God. E omai o le matou mau lena faatuatua i le Atua Samoa o i ina e guide ai le mea. Ia lea la ua feteenai nei faapenei, po o le taitaiga sili na talafeagai e malu ai ma le musumusuga e aumai e faatulaga ai mataupu. Lea ua e saunoa i le run a minority, le pulega o le Malo. La e tapena ia le lui faaletulafono a le Itu Agai e ave i le Faamasinoga, aua la a manuia mai, e faamatala mai po o le a le tulaga lea ua tatou i ai. Ua 20 lea i i, le isi outou toa-9 la e i o i le Pulega Faatonu, lea tou te faitauina o le 29 lena e i i ia outou, ma le isi toaono. A aumai nei la se faaiuga a le Faamasinoga e tatau ona o atu le majority lea ia outou e faaauau le faigamalo, fai mai Tuilaepa o le a outou fiafia o le a outou penefiti ai i le mea la e tigaina latou e tapena. O le matafaioi lava lena a le opposition. That is their job. O e ave. A o matou, o le ese foi le matou fofo lea saili. O le matou fofo, o le matou fautua i le matou taitai, step down. A lea ua i ai le fuainumera ia matou e faatu ai le Malo fou. Ae vaai o matou tulai i se tulaga e faaletamalii. Lea e faaoloolomaau. lea lava, ua e silasila mai Autagavaia, la ua uma ona fai atu le la vaiaso. E mataga, mataga le silasila mai a Samoa, o lea ua i i, o lea ua i i le fuainumera e sui ai ma fai ai le Palemia fou ma le Kapeneta fou. E le faapea ua ou fai atu o au o le taitai ua ou fia Palemia. Leai, o le mea lena e fili e matou uma. A o lea ua i i. O lou finagalo la lea o atu i le o, leaga o latou e saili lava mea e sue ai le latou manumalo. A manuia mai foi, ia a mea o le manuia lena. O le latou matafaioi o e saili le mea lena ia maua mai. A o matou lava ia, o lea matou te fai ana i le matou taitai, fai le mea e tatau ona fai. E tapuai le atunuu. O lea e i i ia matou le 29 le fuainumera e mafai ai ona faatulaga. A o lea lava matou te savavali ona o le ava, aisea? E ava i itumalo, e ala i le tapuaiga a Samoa, e ava i le tapuaiga a Samoa ma itumalo o latou nei ua matou faia i ai le faaiuga. E le mama, a ua lape le latou faautautaga. Ua tutupu mai nei mea tetele, tulai mai mo matou i lenei taimi. Afai e le faamavae ia Fiame, o le a le isi tou gaioiga e fai? Ia, se i tatou tapuaia le Aso Gafua. Atonu e oo atu i ina toe fai foi le nisi tala. E le mapu le matou taulogologo. And we will never rest. Tau pea i ai le mataupu. Se i oo atu i lena taimi, ia ona fai lea o se isi tonu. Ua outou savalia le Ao Mamalu o le Malo e faaoo ai foi le tou mau le tauave? E matou te manatu e le soona solia le nofoa o le Ao Mamalu o le Malo. Pau lava le matou mea na taunapa i ai o le faaooga i o le matou tusi, ina ia ona silafia e 29 lea i inei. Ma na ave le matou tusi aloaia i le vaiaso lenei, logo ai le Fofoga Fetalai, kopi le Ao o le Malo, kopi Tuilaepa, kopi ma Fiame. E tautino i ai, o le 29 lea, o lea i lalo o le Vaega Faaupufai. Ma o le o le atoaga lena lea sa ave ai. Ae o lo o faatalia pea, a faapea e maua se avanoa, lelei. A faapea foi e leai, ia e leai se mea o i ai. Ae matou manatu alu pea le process. Ua e saunoa ua leai se ua leai se malosiaga faatulafono o toe i ai i le Fofoga Fetalai na te faia ai se faaiuga o le tulaga lea ua tulai mai, ona ua aveese uma tulaga sa saoloto ai le feoai o faipule e o ese mai le isi pati e o i le isi pati, maua le numera, sui le Malo. Pei lava o lea e tupu mai isi atunuu tuaoi. Lea la ua e saunoa ua e a faapea e silasila mamao la outou Pati Faaupufai, toe tapena uma Tulafono nei, tapena uma le Faavae lenei ona ua, aua ana faapea e maoti mai lalo o aiaiga o le Faavae le tulaga lea ua tupu, ua leva ona i ai le suiga i le taitaiga o le Malo. A o lea ua fai mai le Fofoga Fetalai, o tua atu e fai ai le mea lea, a o i, e le mafai ona fai. A o lea sa saofai ai le HRPP mo le fia sefulu tausaga. Sa e i ai foi i le taimi lea na fau ai Tulafono ia. A o lea la ua aliali mai o lea faatoa faatino nei i le taimi lenei, ua le faatino i le taimi o le faigamalo sa i ai, a o le isi faigamalo. Ae foi pei ona ou fai atu Galumalemana, 10 tausaga o ou tautua i le nofoa o le Fofoga Fetalai, leai ma ni faafitauli ogaoga faapea sa tutupu. A tuli atu lava le tagata i lena taimi, na alu filemu lava laia. Va fealoaloai ma le ava fatafata lena e faaaloalo, o le Fofoga Fetalai, o le pule o le Palemene. Leaga o le manulauti lena na tatou i ai. O ai le pule o le Maota? O ai le pao o le Maota? Fofoga Fetalai. A o lea faatoa maioio nei ina ua feosofi mea ia, oi sole, talofa e si toeaina. Ae sa ou le aafia, leaga e le i i ai ni mataupu ogaoga faapea i lou taimi. A ua e vaai la i le taimi lenei, e contempt of court, contempt of parliament Tuilaepa ma Lealailepule, ae le mafai ona aveese. Malosi le faavae la e i ai. O lona uiga, tatau la ona toe faamaioio lelei tulaga ia i le mea lea. Ae pei ona ou fai atu, e malosi le Tulafono Faavae. Tulafono Faavae lena lea e saunoa pea i ai le Fofoga Fetalai. Po o a Tulafono i lalo ifo, Tulafono o Faiga Palota ma mea uma, e malosi lava le Tulafono Faavae lea tatou te limataitaiina nei, ona o sui filifilia o itumalo. Vaai foi le mea lea, tulou lava foi le mea lea na faatea ai. O le a le iuga o le faamasinoga? O representative seat, e le o ni appointment. We are representative seats o le Palemene. Matou te omai e fai upu. Faamolemole lau Afioga Taitaifono, taatia ia ia le faafitauli o lo o tulai mai totonu, o lea e tau saili fofo i totonu o ai fai. A o le a se silasila i le faafoeina o le vaega lea o le Malo, o i ai ni lape i le latou faafoeina o le o atinae o le atunuu i la outou silasila talu ona tulai mai fevesiaiga ia faamolemole? O le tulaga ia ia matou, leaga lea sa matou i totonu. E faatoa fia aso talu ona tatou ese? Tasi le masina talu ona matou ese. O le taimi na matou i ai, o lo o sologa lelei lava mea uma. O le taimi faaeteete lenei. O le taimi lenei o lo o i ai ia matou lava ia. Lea na ou fai atu, lea e talosia le 25 o po o a teuteuga la ua aumai, o a mea ua toe tuu. O le itu ogaoga lena i le taimi lenei, ona o lea matou te talitonu e le o toe atoa le malosi e tatau ai ona i ai, nai lo le taimi lea ua matou see uma mai ai i tua. Ae molimau pea le atunuu, o le molimau lena i galuega o lo o faatino ma faaauau pea i le taimi lenei. Ma le matou faanaunautaiga ma le ma le talitonuga, ia aua ne i i ai ni mea ogaoga faaletonu e tulai mai mo le taimi lenei. Tasi la fesili faamolemole o lea faatoa maua se avanoa o le Afioga ia Leota ma Toelupe foi. Lea sa agiga lava Toelupe lau faasalalauga e te fia luiina le faamutaina lea o lou tofi Minisita po o faaauau lea tulaga. E ala foi se finagalo o lau Afioga Leota i le tusa ai foi ma le faaiuga na tuuina atu. Faafetai, faafetai foi i le faafesili, atonu e se avanoa lelei foi. Faafetai foi mo le mafutaga i lenei ituaso, faafetai foi mo le polokalame. Ia, leai o le agaga ia na i ai i le faaiuga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, o lo o manino lava, o le tofiga e tofi ai le Afioga i le Tamaitai Palemia. E oo foi lava la i le aveeseina, ia o lana lea pule tofi. Peitai, ia, so o se tulaga e i ai tulaga ia, there's always a presumptive natural justice. Tatau lava ona i ai le aiatatau e tali ai. Ia pei o le agaga lena sa na ave lava po o le a le e aumai ona mafuaaga. E oo mai i le taimi lenei e le aumai ni mafuaaga. Masalo lena sa tali ai i luga o le press conference i le isi aso. Ia, e pei e faapena o le tali na ou maua e le o se konekarate le mea lea. Ia ae sa ta manatu lava i le rule of law lenei, lea e saunoa i ai lana afioga, ia tatau lava ona allow le tagata ua tausalaina ina ia tali. Pei o le agaga lena, aua o lea lava e talanoa i le rule of law, a o le agaga lea matou te nanau i ai, o le loa lea e serve ai e le aufaigaluega a le Malo i le atunuu, i pei o le, i le faatinoga o latou tiute, Matagaluega a Leoleo, Matagaluega a Fomai, Matagaluega uma lava, lea e tau, e le o po malae, ia i le, i le, i le, i le tele o lape i mea na. O le isi lea vaega o le rule of law, o lo o faatino ai galuega nei. Ia ae peitai, ia, ua le tali mai, ia, se i isi se aso. Tausia o le filemu, ma le agaga faaaloalo. Tasi a lau fesili faamolemole lau Afioga i le Taitai. Saunoa ia le Tamaitai Palemia i le feiloaiga ma Tusitala i le vaiaso na tea nei o lana silasila i le Faavae, pei o lea e au le Tulafono i le Pulega Faatonu, i le Palemia lea ma le Kapeneta na te faaauauina ia le Pulega pe a i ai ni tulaga e tulai mai. O le a sau oe e silasila i ai, aua o lea e te manatu e pei ua fau le isi Tulafono i luga o le isi Tulafono. A tatou o nei e, tulou lava, tuli la le manu mamao, Niu Sila, Ausetalia, Amerika ma isi atunuu. Na ona finagalo lava o le koko e se sui le Palemia sui loa. E leai ma se fesiligia o mataupu na e manino, malamalama, sao, transparent. Mea na lea e run ai atunuu tetele ia. Ah, Tulafono lea ua tatou i ai, ua matua vao filifili lava. Ave uma le malosi i le executive, aisea? Mea uma na na fai atu i le epa e puipui ai lona taimi. O le sao lava. O fea se mea faapenei a uma ona fai le vote of no confidence, na toe ave lea ia ia ave i le Kapeneta faatoa ave ai fautua, ae toe alu ia fautua le Ao Mamalu o le Malo. That is not correct. E le sao. Ioe. O le taimi la lenei, o mea uma lava na e tatau ona faamanino. A oo loa i ooooga o mataupu e tatau ona fai, ia o le mea lena. Lea la ala ai ona lilifa uma suiga na o le faavae ma mea uma nei, ona o le mea sa fai e puipui ai le taimi lena. Ia lea la ua laki atu ai ma matou i le taimi lenei o le tau. Ia lea la ua toe faitio i le Tulafono ma le tulaga lea ua taatia mai la ua ave i le Faamasinoga e fai mai le Faamasinoga po o le a tonu mea e tatau ona fai. Ia, atonu e le lelei ona fai le study a le toeaina, na fai lava le mea ia ona o ia puipui ia. Ia, a lea la ua manino ifo nei, e le sao. A tulou lava, upu sao lava, o le finagalo autasi o Samoa i lenei Nofoaiga, o lea i le faatuatua i le Atua Samoa autasi. O le autasi lena o le atunuu. O le a la le mea matou te faia i le taimi lenei, o finagalo uma na o sui usufono uma o le atunuu, o lo o mafuli i ai le atunuu. Peitai, ia pei o lea na tatou talanoa, tele Tulafono e tatau ona toe faamalamalama, faamanino ma faasao. Fesili atu i la outou fono faaletausaga lea ua tuu mai ia Mati, o la outou malaga foi lea sa outou feiloai ai foi ma le aulagolago ma nisi foi o sui o Komiti Lagolago o la outou Pati Faaupufai i atunuu i fafo. A o la outou faamoemoe foi lele e fau ia, fau ia se ofisa tutotonu i inei i Upolu, ia fau se ofisa tutotonu i Savaii o la outou Vaega Faaupufai. O fea o taoto i ai ia lea tapenaga? Ia, e i ai lava fetuunaiga. Ona o le matou malaga lea na alu, ua matou manatu ua faaiuiu ia le nofoaiga, ae le i maua se avanoa e feiloai ai ma atunuu i fafo. Aemaise lava tagata nei na uma ona tauina ai le upu e palota mai, ona o le tulaga o le faataua o le latou sao ia Samoa. E ala lava la na matou o e faatino, feiloai, ma fai mai foi le latou finagalo e tapena ai le faiga palota o le 2026, ma fesili mai foi, e oo le tatou mataupu o le matou palota atu, e matou te tali foi, e oo, ua uma ona pasi le Kapeneta. E lava la matou te nonofo ma le oo lena. A o le mafuaaga o le malaga, o le fale nofoaga tutotonu o le headquarter o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ua i ai mau fetuunaiga ona o le mea lea ua tulai mai i le taimi lenei. O le a le seleni na matou maua mai, o le aao mafola ma le milumilusia a nai aiga, ua faasee faatuagalu le fauina o le fale, se i tapena muamua le gasegase a Malo. Ma sa i ai le manatu e tatala uma mea nei ae le i oo ia Aokuso o le tausaga lenei. Peitai, ia ua tolofia uma mataupu ona o le se i tau fofo muamua le mea taua lea. O le fale, ia o lea e aiaina i afeafe ma nai pausisi o lea matou te malu i ai e tapena ai fonotaga ma le feiloaiga ma le atunuu. Ae e faataunuu lava i le taimi talafeagai. Fia sa outou seleni na maua mai fafo o la e taoto ma maopoopo i la outou teugatupe? Ia, e tele, e tele, ae maua i le faletupe le faaofaiga o le tupe lena. Fia nai numera 6 pe 7 ma E numera masani ia, na te masani. Ia, ia, momoli atu le faafetai tele paia o le au tausiusitala i lenei aso. Faafetai tele le afio mai ma tala mai aao. Ia, o le a malilie se i logo atu, ia ona outou afifio mai lea. Po o le a le tatou polokalame i le vaiaso fou, ia po o le tatou ata foi lea, pe sui se tatou ata. Ae faafetai tele mo le afio mai, tala mai aao i lenei aso, tatou laulua fesilafai, faafetai foi i le tofa ma le faafesili mai. Faamalulu atu foi sa matou upu taumafai e talitali atu. Pau lava lea o le matou tatalo, ia tosi lava le moa o le ala. O tusitusiga ia ma faalaeiauga i le atunuu e filemu ai ma vevesi foi le atunuu. A o le tatalo lena e le aoaia e Laupua Tamafaiga i lo outou finagalo ma lo outou aao tusitusi ina ia sagatonu a tatou tusitusiga e logopuialii ai si o tatou atunuu. Momoli atu le faafetai tele Samoa i lau tapuai mai, tatou polokalame foi o lenei aso. Vaatele i lo outou finagalo tulaga uma o le matou taumafai atu. Le afio atu o tamalii nei, afioga i sui usufono, ia aemaise le taumafai atu ina ia silafia e Samoa le tulaga o lo o i ai la tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faamanatu atu, tatou lesitala e amata atu i le Aso Gafua, ta le 9 o le taeao, tau le 5 i le afiafi. Faatulaga atu le tatou Zoom call i le aso a taeao, aemaise foi paia ma le mamalu o lo o gasolo mai pea mo le lesitalaina o tatou sui tauva, o lo o tatala foi le tulaga lena. Faapai atu foi le tapuai mamao mai o tatou aiga uma ma tatou matafale e fia i atunuu mamao, ia o manu na tatou feiloai i le aso a taeao aemaise le tatou fonotaga. Manuteleina lau faasausauga Samoa i lenei itula o le aso. Se upu ua laavale pe le tautamalii matou asuasu atu vai malu i puega. Faapai atu foi le tapuaiga a auauna totofi a le Atua taitai uma so o se fatafaitaulaga. O le matou tatalo, ia mau pea le tatou toovae ma le tatou tatalo i le Atua, ia maua le toafimalie o Samoa i nei taimi luitau o tatou feagai ai. Manuteleina le faasausauga a Samoa i itumalo e fia, tapuaiga foi a Tutuila ma Manua, ia matou ofo alofa atu. A ia manuia tele le faasausauga a Samoa i lenei itula o le aso. Soifua ia ma ia manuia. Malo.